Bombo Romney Kimuyog na magkarabi Bombo Romney. Go ahead with your report. Yes, Bombo Gina, impaka mo ni Mr. Alberto Peralta, ama ti biktima, na awan meten ti plano ti pamilya, ti biktima ang may padalan ti autopsy, ti bangkay tanak na ni Brian Steve Peralta, agtawan ti Rupuruket 2, at daan ti live-in partner, construction worker, ken residente ti Barangay Sevilla Purok 8, iti San Fernando City. Date ket kalpasan na awan ti mapanunot da ang mabalin ang mga ramid ti dakes ti anak na nangunakit awan ti may palpalapayat karakwada nga dati kariri ti anak na. Second ni Peralta, arit ket agpakpagadan ti anak na iti bukod na pamilya sumagmamanong aldaw. Sakbay itinaso a pasamak nim awan meta ti amuna problema ti anak na. Inbatad na, asa napay ang masinunoon no kasanunang ipakamunoy ti abanag iti asawa na nga da iti balasil tao iti agdama. May palagi pa, anabiru ka na nagtatapaw iti kabaybayan tinalumi sa bangkaya ti nasa o alalaki iti paset ti barangay Pagdalagan Sur iti ili ti bawang di Tilo Union. Maina iti tiraytoy. Second kini Police Corporal Marvin Otrisa ti Bawang Police Wenubawang Police Station ken ti Maysa Caritiya Police anapan nagresponde iti napasama ka aksidente basar iti nakalap dang impormasyon agarup alas 2 ti Malem di Kalman kabayatan nga giinom tinasangir ti biktima kadwa na dagiti papagayam ken kabagyan na ita sirega ti kabaybayan ket nagturong ti biktima iti baybay tapno aglangoy. Kunana, akalpasan ti sumagmong ng minuto ket nagsublimet paylaeng iti paginuman ti biktima manipod iti baybay. No pikasta, ilawlawag nang iti may kadwa daras anapan ti biktima iti baybay ket ditameten asaan na nakapagsublim daytoy. Inpalkak na, ngin pagarup dagiti kakadwa ti biktima anagawi den daytoy gaputan na surkumurang may isang oras din asaan na nagsubli iti pagiinuman aging gaan amwanda asaan pa'y anagawid ti biktima iti pagteenganda. Kapit na ito'y kunan ni Police Corporal Otrisa anapandag ti mangalap iti baybay usar iti dua bangka tapno sursurenda itaglawlaw ti kabaybayan ngem sandaan na berukan ti biktima. Inbatad na, nagarup alas 2 itay malem itang aldaw, ket nakaawat da ti report, anabrukan ng ti bangkay ti mapuppukaw, itinarkamat metlaeng a barangay. Imuna nang imitiraytoy, kunana basar iti panangtamin ni Dr. Erwil Nonana, municipal doctor iti ili ti Bawang, nga dati sugat iti muging ti biktima, ken agdardara ti agumna daytoy, idi nakita dan daytoy. Inpalkak na, posible agapoy tinapigta daluyong ti baybay, tinakalaan ti biktima dagiti sinagaban na asugata. Inday nga one met tinakita ni Dr. Nonan foul play itinapasama kapan nakalmet ti biktima. Tamag maripod iti iri ti bawang di Tilo Union. Bomborong Timuyog para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Ken consistent number 1 di Tilo Union. Basta radyo, Bombo. Bombo Romney. Bombo Gina. Yes, kaano nga napasamak daytoy nga insidente? Yes, agarup alas 2 sa Malem di Kalman, Bombo Gina, and then birukan dayke biktima agarup alas 2 itay laing Malem. So 24 hours to be exact, Bombo Gina, dayke oras na mapuppukaw isumet ti oras na nabirukan Bombo Gina. Okay, so prior to the incident, nagiinom daytoy biktima kadwa na dagiti gagayem na Bombo Romney. Yes, sa Bombo Gina, ken dagiti dumapay nga kakabagyanan Bombo Gina. Okay, so kaya na nga sa uwan idi napangata nagdigos di wano napan tim idi timmapog iti kabaybayan mapanagdigos awan ti nakakita ken kuana Bombo Romney. Awan ti nakakita Bombo Gina may salaing isuna. Gaputa iti imuna daras Bombo Gina anapan naglangoy dayti biktima ang adan ti influensya tinasangir daytoy yan nakapagsublipay sumagmamano minuto ta nagsubli nga rod nga nagginom. Ngem dayti may kaduan adaras Bombo Gina nagsubli iti baybay tapno mapanan na aglangoyen bitan na saanen ang nakapagsublipay gaputan na surup kumurang may isang oras ket saanen ang nakapagsubli iti pagiinumanda. Ngayon ipagarup met dagiti kakadwana dagiti papagayon ket kakabagyan na ang nagawid daytoyen iti pagtenganda Bombo Gina ngem dayta tagayam at tagayamen iti baybay Bombo Gina. So sanda nga biniro ken so iti pagarup damat ken nagawid.
Ay ket yun nga. Apay handag kakaruba nga ta daytoy Bomboromnik nga handa nga amo nga saan pay gayam nga nakaawid daytoy biktima. Pagdalagan ko ng tatay Bomboromnik. Yes, Bobo Gina, pagdalagan sur, iti nakapasamakan dahil nga pasama ka. Yung Okay. presidente da ito, iti Barangay Sevilla, Purok 8, dito sa San Fernando. Ay, oo nga pala, Sevilla pala. Kay napan na nagbigusan gayam kay di pagdalagan. Okay, ket so haning nga ipa-autopsy ni father na ta mamati nga awan si napasama ka foul play Bomboromnik. Yes, Bobo Gina, bayan iti paradisan sarita to, itatay imo na nagundaway, na saan ket amay linged iti rupa ni Dayti Ama, na uray ito na ket may sa lalaki, ngema Dayti ket makita, iti kinalatingit, Dayti napasama iti anak na. Mano tawen nan? Napagdesisyonan nan. Yes, Bomboromnik. Mano tawen nan gayam dati biktima? At kawen Dayti kidupulo ket dua Bombo Gina, Dayti ket adaan Philippine partner, ken may sa construction worker. So, ubing pay. Di live-in partner na kunam tate, di abroad. No, Bombo Gina, di inana. Ay, Mismo, Bombo di Gina. inana. Di Okay. mother Dayti biktima. Okay, sige, Bomboromnik. Kung ano, nagpakamatay, naglemes, ay, napan naglemes ti kabaybayan ko na kuma. Ngayon, gapugayam mata, nakainom. Okay, Siguro, ket, yes, Bobo Gina, well. kasi dakkel si influensya, tinasangera, at saan mo na makontrol si pagbagim, nabuna kita, dating dakkel, dating danduyong, kadaytang gundaway, Bobo Gina. Okay, maraming salamat, Bomboromnik. Yes, dahil ko dyan na report, manipod, iti bawanga, di La Union, Bombo, ramiti mo yung para sa pabansang radyo ng Pilipinas, kaya konsult sa number 1, di La Union, sa radyo, Bombo. Maraming salamat, Bomboromnik. Kimuyog iti dayta nga report. May isang 22 anyos nga lalaki. Tawen iti